Tiprado phao nai nekhi tao bo lajima sinja hai ungunya tongkho tai tamasi sasinai tabo bo tiprado phani keba tongkho burirok buini dofa bai gurungoi tei gdalai tongnai buini dofani borok le mote herok nyana nugoi sitongo salbrum no buini dofa bai satok jamani tei pitok jamani tei chlarok ke lama kasuoi buthar jamani omti rok no tei burirok ke samung sitera khai buthar jamani omti rok no nugoi sitongo tai botike buini dofa bai milioi tei gdalai tongoi man wan sugai naike black kena lajima sinjak layo tai tamasi sasinai mela haya keba program rogo thangai buini dofani borok bai milioi gdalai gorioi tongmani kunakuni abrona thangai romkha tiprasa sigla rok jefro koksuna pro ke afro mungse soimalaya tiprazu burui sikili buini dofana ke tamno asuk nugoi chajakha eba ke hamjakha abno tamhani ji sasinai kya rangni bagai eba ke garini bagai eba ke nogni bagai tei tamni bagai tamno nugoi asuk hamjakha eba ke chajakha tabuk bo tongkho haina tiprajak burirok kubangma obo joto buruino tisawai samani kokya je buini dofa bai gdalai tongnai eba ke thangai tongnai eba ke hamjagai tongnai aborokno se samani kalaio nung hamjakdi nono keba hamjakmani mana khaya tamo khe buini dofani borok baiya nung kaham keno nai ni dofani borok baina nung hamjagai mano eba khe tongoi mano jas omo buri chila malakhina tongladi saladi himani kokya taboni dino belai khina wan sugoi tongnani nango tai belai khina wan sugoi ya presenani nango borok nge tamno wan sugoi mote hei tomurok tongbai khina taboni dino kisa wan sugoi nai nugoi bo cholinani nango obo joto buruino tisawai samani kokya je ungoi tongnai eba khe je cholioi tongnai buini dofa bai je kurungoi tongnai borokno simisi sajago ang nayo chini tipraju burirono buini dofani borok bai hakchalai tongnani eba ke hakchalai ya presenani abo joto burirono tisawai sajakmani ya je cholioi tongnai je buini dofa bai thangoi tongnai borokno simisi sajago hingke bai episode no juri kebo tiprasa dofarokno chajagai tongo ke eba ke hai tomurono kasrani muchungoi tongo ke ei video no ning share khainani tapokdi tei video no kaisa like roi klangdi tei ani o channel o jori sino naro kebo katal phai tongo ke subscribe khaya kongke please tabana subscribe khai nari tamni himalay ang je phuro katal video upload khayo aprona jotan sei sikang naroni orona notification sogina bagai ang nayo je chini tiprajak burirok je omti ungoi tongnai borok next time rogo omti rok ta ang situng hingke bai apsang video tini bagai asukna hina himalay phini naro bai katal update ni bising tui tai naro bo jotona kaham kurungno tongdi ang nayo tiprajak rok buini dofa bai kurungmani no mothaknani belai khina muchungo।